Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah salatu wassalaman ala Rasulillah Sayyidina wa Maulana Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ah. Amma ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi zidni ilman warzuqni fahman wa raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasulah. Amma ba'd. Menyingkapi persoalan yang pertama tentang masalah ma'ruf, tayang sama-sama mufhum bahwa ada solat sunat yang mengiringi solat wajib. Itu dinamakan dengan solat sunat rawatib. Pada solat zuhur itu ada solat qobliyah dan ada solat ba'diyah. Solat yang dikerjakan ketika telah tibanya waktu solat zuhur, sebelum mengerjakan solat zuhur disunatkan mengerjakan solat sunat. Tentang jumlah rakaat yang disunatkan, ada yang muakkad, ada yang ghairu muakkad, ada yang sunat yang dikuatkan, ada sunat yang tidak dikuatkan. Menjadi problematika bagaimana dalam konteks hari Jumat. Nyan punya uro Jumat, tanya gitu sama yang Jumat. Sebagaimana ma'ruf, pada hari Jumat diwajibkan solat Jumat. Uro Jumat bakwate semayang leho giyu semayang Jumat. Otomatis yang dikerjakan itu adalah qobliyah Jumat. Sebagian orang menduga bahwa tidak adanya solat qobliyah Jumat. Tapi jumhur para ulama berpendapat adanya solat qabliyah Jumat. Menalih bang Jumat ibang pertama yang pu semayang sunat qabliyah Jumat. Untuk memudahkan anda membaca referensinya, saya anjurkan anda membeli buku yang berjudul 40 Masalah Agama yang dikarang oleh Abuya Kiai Haji Sirajuddin Abbas. Di situ dalam 40 masalah agama termasuk salah satu permasalahan yang dibahas adalah apa dan mana-mana dalil-dalil yang diutarakan dan dalam kitab apa yang menunjukkan adanya solat sunat qabliyah Jumat. Jadi berteli hibang ponian di semayang sunat qabliyah Jumat. Yang pertama. Lantas timbul permasalahan yang kedua, menyolih dah semayang Jumat, nah semayang lomnya pu semayang. Pu ba'diyah Jumat, pu ba'diyah zuhur. Ketahuilah bahwa andai kata setelah mengerjakan solat Jumat pada hari tersebut, Jumat itu terkaya dari solat zuhur. Bahasa Melayu, bahasa kitab, leh tak semayang Jumat terkaya dari semayang lehu. Makna terkaya, leh tak semayang Jumat terkedi hanapi ahli tak semayang lehu. Dalam artian, sebagaimana yang sudah saya jelaskan pada kesempatan yang lalu, berbicara masalah semayang Jumat, kita harus berbicara tentang 6 permasalahan. Dia berbicara masalah semayang Jumat, nah payah dah semayang lehu dalam puhan, nyu harus bahas lain nambah masalah. Karena ada orang yang diwajibkan kepadanya solat Jumat, sah Jumat, terakad Jumat. Satu. Ada orang yang diwajibkan kepadanya Jumat, sah namun tidak terakad. Contoh lagi ada semayang bak bandara. Tanya pesawat orangnya ramai-ramai musafir Inan Mandum. Truk wate semayang lehu, hinan na semayang Jumat, tapi itu bukan qaryah, kan kampung ya. Penai kampung depan kena pesawat. Sedangkan disyaratkan untuk solatnya harus qaryah, desa, tempat di mana berdomisilinya masyarakat. Tahu kena bandara ini kebetulan. Termasuk di antaranya juga penjara, lembaga pemasyarakatan. Mereka terikat dalam sebuah kurun waktu karena na urang pedang tapi tidak terakad. Maka na urang yang wajib Jumat sah karena sif rukun dan syarat tapi tidak terakad. Ketika Jumat itu tidak terakad, maka semayang Jumat orangnya wajib semayang, tapi leho haitub le Jumat tersebut karena tidak hanatib rukun-rukun syarat-syarat lagi yang dihajatkan oleh syariat. Apabila leh dah semayang Jumat, status Jumatnya kata terakad, otomatis hana payah le semayang leho. Maka semayang untuk ika semayang Jumat, gekun ya ba'diyah Jumat, apa hana le leho. Terkedi benda memang Jumatnya adalah Jumat yang lih Jumat payah dalam yang lihu karena status semayang Jumatnya nah syarat-syarat yang diharapkan syariat hanatib, maka semayang untuk lih tak semayang lihu ia otomatis mantengna sunat ba'diyah Jumat lagi biasa. Yang benar wallahu a'lam bishawab.
Jadi sirah ulama dari Kelantan, Malaysia gekarang sebuah kitab khusus yang berbicara masalah masbuk dan muwafiq. Masbuk dan muwafiq. Kitab ni berbahasa Melayu, jumlah halaman ni menyona tingkat 15 tahun kan. Sangat baik dibeli dan dibaca dengan bahasa yang lugas dan mudah dipahami. Di sana dijelaskan tentang masalah definisi muwafiq dan masbuk. Jadi dua masalah, muwafiq dan masbuk. Masbuk adalah merupakan orang yang tidak sempat bertakbiratul ihram 3 kena kuimum. Yang pertama. Yang kedua, maksud daripada masbuk adalah orang yang tidak sempat hana getume rukuk 3 dengan rukuk kuimum. Adapun orang yang getume takbiratul ihram dengan tungku imam atau kahan getume takbiratul ihram getume tungku imam bak rukuk dan dia sempat rukuk bersama imam dan getume tumak nina, maka orang tersebut dinamakan muwafiq. Berdasarkan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, man adraka rukuk faqad adraka shalah. Barang siapa yang mendapati imam sedang rukuk lantas ia memperdapati rukuk bersama imam dan tumak nina, maka sungguh dia memperdapati solat artinya dia memperdapati rakaat gekira na rakaat. Yang benar. Jadi yang bernama dengan masbuk. Tetapi ketentuan sembahyang berjamaahnya panjang. Ketentuan sembahyang berjamaahnya luas. Tidak terbatas sampai di situ. Lagi contoh baca Fatihah. Geiktibar, gekira, andai kata nak tungku imam gebaca dengan bacaan yang tidak seperti biasa, memang sangat cepat. Kalau talit lagi tanya buta tumai baca Fatihah, tikan Nabi. Memang dia membaca sangat cepat, tidak seperti cepat biasa. Kalau lagi biasa, mulain sirau ke tungku imamnya, memang sangat tajam, sehingga ada dumban talit ham rumpuk. Maka kewajiban getanya bak watenya, getanya wajib baca Fatihah ubay merumpuk dan wajib serta katnya. Wajib serta katnya. Kubah Fatihah tikan ubay ka merumpuk lalu serta katnya. Apabila tak persibuk tak habis Fatihah lalu untuk mukhalif sehingga terselangi tanya heboh rukun yang panjang ngaganya, yang betul sembahyang. Yang benar. Beda dengan kemudian orang yang waswis, orang yang waswis. Padahal sangkirakan wehwu kabeh baca Fatihah. Tapi karena benar dengan baca Ar-Rahmanir-Rahim kacau geli. Alah gulang lilom. Wehwu. Maka ketika tengku imam kala rukuk dan kemudah itu dia. Iganya golong bih Fatihah terhadap orang yang wehwu hanji gekoh tikan Fatihah gepai tikan tu dan ku imam. Payah baca berhabis karena agaknya berstatus orang yang wehwu atau yuwaswis dalam solat. Kegaknya hana berlaku aturannya. Maka tentang masalah sembahyang jamaahnya sebetulnya tidak semudah lagi yang tanya bayangkan. Saya kata dia dengan saya kata rukuk sujud saja kuimu tidak. Maka termasuk paling god neblo sebuah kitab Jawa yang dikarang oleh ulama Kelantan, judul kitab tersebut Masbuk dan Muwafiq. Harga je halih 15 lebih sabah. Tapi di dalamnya ilmu pengetahuan je komplit, lengkap. Tah yang kepemaah. Tegedi tinggal heboh rukun dengan kuimum tinyo ke pemaah, tinyo han alasan jinyo, dalil jinyo lengkap benar. Yang je beliau 15 lebih sangat. Tapi walaupun 15 lebih sah ibadat tu. Wallahu a'lam bissawab.
Baik. Oh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Moderator ingat pertanyaannya. Dikarenakan boh kita ingat memang boh tu orang. Di tak fikir jawapan dan baik tak fikir pertanyaan. Jadi moderator tengah ingat putra pertanyaan. Nah, yang pertama sekali tentang masalah solat berjamaah dalam pandangan 4 mazhab. Dalam mazhab Syafi'i ada 2 pendapat kuat tentang hukum solat berjamaah. Tentang hukum sembahyang jamaah dalam mazhab Syafi'i 2 buah pendapat kuat. Yang pertama adalah merupakan fardu kifayah, yang kedua adalah merupakan sunat muakkad. Jadi dalam mazhab Syafi'i fardu kifayah, nah sebuah pendapat tu sunat muakkad. Ditulis dalam kitab Al-Majmu' li Syarhil Muhadzab, lebih kurang dalam juzuk yang kelima, penjelasan masalah bab sembahyang berjamaah. Adapun dalam mazhab yang lain selain mazhab Syafi'i, hukum solat berjamaah, ada sebahagian di antara leboh mazhab tu yang mengatakan wajib sembahyang berjamaah liman sami'an nida, bagi orang yang mendengar panggilan azan dan mampu untuk kerja. Mampu untuk kerja, hana odor-odor yang menggugurkan jamaah, dia dengar bang dan sangkira kerja terus. Malah dalam mazhab Hambali ada ulama dalam mazhab Hambali yang berpendapat bahawa terkedi teruk tajak, han tajak tak sembahyang, tak tertatib sembahyang rumah. Ada yang mengatakan bahawa ahli sembahyang jamaahnya merupakan wajib, juga merupakan bagian dari syarat sah sembahyang. Sehingga terkedi teruk tajak, han tajak, tak sembahyang siroh hantar. Maka hanairin tu di Makkah Al-Mukarramah dan di Madinah, kerana memang mereka banyak mengadopsi mazhab Hambali, watai kaibang perak-perak hidup gede je bagah-bagah kan. Itanya apa ni? Kagak kamat di melasah, kagak meretip afdalul zikri, mata data berulemu kan? Ke gara-gara pendapat sunat muakkad benar. Man rahmat cik kita nyong, ke mana nak pergi teman? Memang menan ijtihad para ulama Syafi'iyah. Berarti antara fardu kifayah dan sunat muakkad. Jadi menyong mazhab-mazhab lain berputar antara wajib. Jadi menyong mazhab lain yang mengatakan wajib berjamaah, malah sebahagian di antara mereka oleh wajib berjamaah juga merupakan bagian daripada syarat sah sembahyang, tapi kait syarat bagi orang yang terus dengar azan dan menyogi dan tidak ada padanya odor, sampai-sampai sebagian mereka berpendapat terkedi terus tajak hana odor tak sembahyang tidur tu yang dianggap sebagai hana sah dalam mazhab yang lain, karena dipahami daripada hadis yang berbunyi istahwadha alaihimus syaitan. Yang mana apabila nak sebuah kelompok masyarakat hinan lalu teruk watai semayang nak pedang jamaah lalu hana ke pedang ma min qaumin hanan ada tidaklah daripada sebuah kaum yang di dalamnya katruk panggilan semayang lalu hana ke pedang illa istahwadha alaihimus syaitan, kecuali akan dikuasai mereka oleh syaitan. Jadi dalam rangka menafsirkan hadis tersebutlah menimbulkan berbagai macam multi tafsir, berbagai macam pemahaman-pemahaman bentuk penafsiran dari mazhab para ulama. Jadi kerana kita tanya adalah rata-rata menyudi Aceh penganut mazhab Syafi'i. Jadi tanya ke hukum sembahyang berjamaah fardu kifayah atau sunat muakkad. Walaupun fardu kifayah dan sunat muakkad, para ulama yang berpendapat nyo sembahyang jamaah fardu kifayah sunat muakkad, tapi orang yang sembahyang jamaah tapi kalau lagi kita nyo bandar depu sunat hana ada jalih yang beda. Sunatnya sekadar iaitu berupa hukum fikih sesuai dengan neraca hukum dalam kepahami nas, itu hukum sunat. Walau sunat diurunyan ke semayang hantam tinggal yang berjamaah. Idanya ke menan kibah hukum sunat, berarti menyuka sunat ada hanafi hana ubu yang menan. Idanya tamita ilmu lih tak depu tak ubah. Diurunyan ke bita ilmu walau sunat ke puput yang beda kitanya orang urunyan. Katanya hukum semayang duha ke pandaku sunat, mana sunat? Yusabu ala filih la yu'aqabu ala tarkih, tak apa gebi pala tak ubah hana dasya, berarti tak ubah mentang. Itanya abah berarti tak ubah hana dasya. Diurangnya kiban hukum ji sunat dan Nabi muwadzabah habis-habis ke pubut. Bedah urangnya pubut dan continue. Malah orang yang soleh-solehnya kan ke kubah wajib ke kaza, semayang sunat ke kubah ke kaza. Semayang sunat ke kubah umpama telat jaga ke. Ban telat jaga ke berarti gelik jamaah hana ketumilih semayang tak beliah subuh sunat fajar hana semayang karena gelik jamaah kakak ketumilah sabuh rakaat saja tengku imam, kemudian gesempurnakan sabuh rakaat tu leh merati-rati leh doa-doa dan iwa orang goyan tetap
gu kada apa kata gada sunat kap dia subuh penuh karena hana gedung pebut ulun saleh lagi kan idenya jangankan dana kada sunat wajib tak ubah datang aja hana tak kata yang kenyan beda kitanya dengan urungnya. Nah jadi walaupun dalam sisi pandangan ulama bahawanya adalah merupakan bagian daripada sunat kerana memang sesuai dengan neraca nas yang dipahami oleh ulama Syafi'iyah, tapi baik nak fikir bangka sunat gepegah sembahyang jamaah dibayang ti lagi kita nyoi kampung kiba hukum sembahyang sunat sembahyang jamaah sunat nyokon sunat fardu kifayah asal kana menteng padu ro kagugur kewajiban kalau syiar kajut tapi kiri dia orang hendak kerja sembahyang dia buat kesunahan sabi-sabi ke sembahyang berjamaah dan tidak pernah mereka meninggalkannya. Kemudian fadilah sembahyang berjamaah sama-sama maklum na dua buah hadis le di antara yang perlu kita bahas na dua buah. Jadi salatul jamaah khair dan sembahyang lam jamaahnya tentu lebih good min salatil fardhi dibanding tak sembahyang tidra dalam sebuah hadis riwayat Muslim 25 derajat. Dalam sebuah hadis riwayat Imam Bukhari dan Imam Muslim muttafaqun alaih 27. Jadi yang makruf dah dengar ni tak sembahyang tidur sabah gebi sabah pala tak sembahyang jamaah 27. Ya mitah pala 27. Hadis tentang fadilah sembahyang jamaah kan sabah dalam sabah hadis 25 dalam sabah hadis 27. Li Imam Nawawi rahimahullah dalam kitab Syarah Sahih Muslim menjelaskan pakan 3:27 pakan 3:25. Maka komentari Imam Nawawi ikhtilafu sawab bi ikhtilafil musalli. Pakan Nabi bahasa ketika kepegah sembahyang jamaah lebih hebat daripada sembahyang tidur derajat bandingan je 25 yang 3:27 berbeza jumlah pahala karena berbeza urut sembahyang. Nah yang bagah teruk nah kamat duduk berteruk ke pandai mungkin ku sama 27 hang getih pun je ende yang bagah teruk ke yang sabah hotel ke dengar bang ke jaruk yang sabah tu ke pegah apa yang benar yang sabah tu leh gebang naik berdoa yang sabah tu naik pegah tepu. Kan tak bote ketika gekeun azan ge jawab azan lagi ke perintahkan yang tak bote ge im gerah ke makanya dipengaruhi maka beda pahala yang diberikan itu berbeda status dan keadaan urang yang sembahyang. Jadi hana mandum urang yang sembahyang dalam jamaah mandum menumpak 27. Nah urang yang sembahyang dalam jamaah jangankan 27 nah yang 7 dah menumpak jangankan 27. Yang sesuai dengan ilmu pengetahuan yang bersangkut paut tentang ilmu-ilmu yang berkenaan tentang berjamaah. Kemudian tentang masalah saf. Li Imam Nawawi rahimahullahu taala dalam kitab Majmu' Syarhil Muhadzab tentang masalah merapatkan saf, meluruskan saf, cara peduk saf dan macam sebagainya, nyo gepegat judul khusus. Dalam bab solat, dalam kitab solat, gepegat judul khusus tentang pentingnya merapatkan saf dan gepegat dalil. Di antaranya dalil sawu sufufakum fa inna taswiyata sufuf min tamamil solat. Dirikan saf yang lurus, rapi, rapat, pedang saf berapi, berapat sebagian dari kesempurnaan solat. Sehingga gebarlah riwayat-riwayat bahawa apabila memungkinkan mantengna farjun artinya mantengna sabuh rongga mungkin tapasau han tapasau tabiarkan terbuka maka akan itamang syaitan kepada. Yang benar. Maka sembahyang tadang saf jaring-jaring itu hukumnya makruh. Termasuk jalan kotak tak sembahyang berjamaah hana ramai tu umpama tidur tengku imam tidur makmum. Tidur tengku imam tidur makmum disunatkan menyo tidur tengku imam berarti tidur tengku makmum belah hunun. Tu kedi gedang belahwi. Tempat dang salah gedang ke betul. Gedang langsung belahwi gedangnya. Gedang belahwi tengku imam. Jadi ku dikata imam belahwi gedangnya gedang sedangkan yang disunahkan belah hunun. Tak tak preh-preh anak teruk orang lain. Sampai-sampai dari benar ka. Nah, sunat bagi tengku imam jika mungkin gecau makmum gubah belah mana. Gemar berjalan nah kena alah bagus kena kadang. Yang benar. Bang hina belah wi dan gemat mana. Gebi kode. Yang benar. Untuk ijab dah di. Kemudian apabila semayang dua tu, tiba-tiba teruk orang yang soyoknya harus hidang ikut karena kali kena tidur tengku imam tidur makmum belah hunun teruk orang lain biasa menyuruh anompom kaku ponyong sampai teruk sama langah belah hunun nyawi kaku huwi padahal disunahkan bagi makmum yang teruk duduk gedang ikut gebi isyarat kepada orang ika barulah kemudian orang ikanya gemundur ya lagi menan apabila benar kalau gedang
Kalau gedang urangnya ilikut, Tungku Imam gedepu urangnya ilikut kalau gedang. Tapi di si makmumnya hana pun mentai dang bahasa. Sunat bagi Tungku Imam gutulak ilikut, bidang ilikut. Yang mana? Apabila idang pada tempat sempit, idang pada tempat sempit, posisi hanapah lagi giyu. Ilikut kena mundur makmum hanapah. Yang na imam gejak uka baru nampak tempat. Sunat bagi Tungku Imam gejak uka bercut. Yang mana? Kata dengan gekasat zikir. Yang mana? Nah, juga harus jaga hal-hal yang dapat betul. Apabila hana ikuti aturan-aturan yang lagi terpegah tanya pada hari mungkin dilakukan, yukrahu, hukumnya makruh lang Majmu' Syarah Muhadzab, makruh hukumnya. Jadi dapat mengurangi nilai-nilai pahala solat berjamaah. Kuna putalam pertanyaan ini. Tentang masalah Tungku Imam hana sabah mazhab. Jadi tentang masalah semayang tak ikut Imam hana sabah mazhabnya tafsir surah haji. Ya, menan tafsir surah haji. Apabila Tungku Imam hana sabah mazhab anggotanya. Menan. Apabila li Tungku Imam yan geiktikut oleh Tungku Imam akan sabah barang yang menurut iktikut makmum itu salah, batal semayang. Atau gedepu li makmum akan sabah iktikut Tungku Imam yang iktikut Tungku Imam yan merusak semayang makmum. Yang benar. Berbeda dengan berbeda mazhab. Berbeda mazhab tetapi oleh imamnya menjaga adab. Contoh, dalam mazhab Maliki tepeh ngema nekmit menyokong jima' hang betul semayang. Yang benar. Kemudian dalam mazhab dalam mazhab Maliki jadi tepeh dengan ma nekmit penuh hang betul semayang. Kecuali dengan berjima'. Dalam mazhab ni tepeh hana lepek itu betul. Kemudian walaupun di urang penganut mazhab Maliknya berkeyakinan han batal kerana gedepu na urang lain ilikut koknya ya ikut kang tabau mazhab koknya yang dituntut dalam syariat untuk menjaga adab ikhtilaf, menjaga perbezaan. Baik mentang-mentang han batal ya mak-mak koknya. Yang mana tetap gejaga, harus gejaga legoknya berarti gejaga semayang drog dan gejaga semayang gok. Makaji nah para ulama yang gekarang kitab khusus yang bernama Adabul Ikhtilaf, adab berbeda pendapat yang dikarang oleh Ibnu Muflih, tata cara menjaga perbedaan pendapat yang menang. Jadi sepintah lalu le je dikot selama masa imamnya mana baik pubut barang-barang yang merusak sembahyang munyo dalam ilmu makmum. Ya menang. Walaupun nanti diiktikad umpama bismillah hana wajib, diiktikad bahawa bismillah hanya hana wajib dalam mazhab ji, dalam mazhab urangnya. Tapi dia tak gebaca kah hana gebaca jihar, gebaca asir. Ya menan karena urangnya ikut gepahami bahawa menyohana baca hamzah, kaku gebaca. Ya lagi menan. Jadi nahai tertentu yang menjelaskan tentang masalah tersebut. Kabe? Hinan yang kena hinan. Cuba? Al-Fatihah dalam semayang jamaah, ya lagi uraian dalam semayang masbuk dan muwafiq benar. Silapih hilal la solah liman lam yaqra bi Fatihatil Kitab. Semayang tidak wajib baca Fatihah, semayang katanya dalam jamaah tetap wajib baca Fatihah. Tungku imam baca Fatihah, tungku makmum baca Fatihah, kecuali dalam konteks-konteks tertentu. Baca Fatihah ahli semayang sebagai bentuk zikirlah lagi tabubuk lagi tanya. Ya mana? Yang harus dipahami bahawa Fatihah hanya ayat Quran. Yang kan Quran. Jadi sebelum pegah dalil dalam agama dua macam, dalil umum, dalil khusus. Sabah-sabah yang hana terdomai dalil khusus, dia pakai dalil umum. Yang pertama garis bawahi, Fatihah merupakan satu surat dalam Al-Quran dan merupakan surat yang paling mulia. Surat yang paling mulia yang memiliki 20 bohnan. Surat Fatihahnya 20 bohnan ni. Nyokalunan itunya yang ponan itu mulia. Al-Fatihah, Umul Kitab, Umul macam nan ni hana ada ayat Asyifa dan macam sebagainya. Al-Zikri dan macam sebagainya. Nah, yang pertama Al-Fatihahnya adalah Al-Quran. Sedangkan baca Quran yang sunat karena Allah berfirman faqra'u ma tayassara minal Quran, surah Al-Muzammil. Baca lagi kata Quran pu yang najud tu. Berhari Tuhan. Je Fatihah baca Fatihah, je Al-Baqarah pu yang najud hana getam. Dan untuk tanu tam urang baik baca Fatihah lih sembahyang nyo benar dalil.
Benar dalil ayat yang dalam ayatnya kepegang hanya baca Fatihah lalu sembahyang. Benar dalil hadis yang dalam hadisnya getam baik baca Fatihah lalu sembahyang. Selama hana tak tumai larangan baca Fatihah lalu sembahyang, maka tetap berlaku perintah Tuhan langna faqra'u ma tayassara minal. Tak baca dia kata Quran putar yang najud tu kapan dan di mana saja selama hana larangan. Maka baca Fatihah lalu sembahyang sama lagi baca Quran je, Fatihah Quran. Menyai pegah hanya baca Fatihah lalu sembahyang sama dengan hanya baca Quran lalu sembahyang. Mana matuji? Man untuk tanda pegah hanya baca Quran lalu sembahyang. Man kepah minta dalil. Bahkan hanya baca Quran lalu sembahyang. Karena Fatihah adalah bagian daripada ayat Al-Quran. Jadi baca Fatihah lalu sembahyang itu sunnah. Sunnah hukumnya. Sunat yang dimaksud sunat yang dimaksud adalah karena bagian daripada Al-Quran. Karena Fatihah merupakan bagian daripada Al-Quran. Kemudian untuk tanda pegah hanya bacanya payah baca kitab. Payah tanging kitab oleh bula. Ibnu Taimiyah rahimahullah dalam Majmu' Al-Fatawa, dalam kitab Majmu' Al-Fatawa, biasanya Ibnu Taimiyah adalah sebuah sosok ulama yang kontroversi, yang biasa pendapatnya banyak dikutip oleh orang-orang yang agak sedikit berbeza dengan kitanya. Icau pendapatnya untuk menyelisihi kitanya umpama. Ibnu Taimiyah dalam konteks dia baca Fatihah diriwayatkan oleh muridnya Pudran Berasami itu lon tuang lon dengar Abu Abdillah iaitu Ibnu Taimiyah le semayang ge baca le ke semayang subuh ge baca Fatihah sampai itu bi mata huruf. Geduk ge baca Fatihah le semayang subuh sampai itu mai putih huruf. Walau tidak pernah dikerjakan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Karena kali belum pegang sampai-sampai ego. Bukan yang je tak pebut hanya sebatas yang dilakukan oleh Nabi. Hadis bukan saja but Nabi. Hadisnya yang gekeun hadis putra eleh. Kullu ma nusiba ilahi sallallahu alaihi wasallam min aqwalin wa min af'alin wa min taqririn. Yang gekeun hadis pu mantang yang dinisbahkan kepada Nabi. Tutur Nabi, but Nabi, im Nabi, cita-cita Nabi. Le, apa saja pun. Nabi hana gepebut tapi ente geyu. Kemudian hana geyu dah hana contoh oleh Nabi nah perintah dalam Quran. Jadi dan ketika terjadi tarak makna tarak sabah bu yang gekubah oleh Nabi. Tip-tip bu yang gekubah oleh Nabi hana tente gara-gara hanjut. Bahasa bahura Nabi SAW kita mau nanggro Madinah. Tiba-tiba dihidangkan sabah tabak makanan berupa dhab. Dhabnya kok bun masa kitanya. Orang Madinahnya kepajuh kok bun karak lagi meruah beda aja beda lambing ni monyo meruah pajuh bangke hanya dapat jauh. Lalu li ceroh meruahnya itagun bahasa ni lagi sejenis Kentucky jo ke Nabi empat Rasulullah dapat pajuh. Bang kena cok le Nabi ke li sahabat lain kerana Nabi hana depu daging pu. Hana kat tengok Nabi kerana para sahabatnya berbaik sangka. Lalu ketika Nabi kena cak ke sahabat lain, ya Rasulullah, nyang kok bun dhab kan. Oi long menyodap hae long di urang bing kan susah ke? Getanya pu hanjir pajuh yang harum ke ni long hana biasa halung pajuh. Jadi barang yang gekubah oleh Nabi go lentai gara-gara hanjir. Nabi hae gurunya pajuh je. Jadi beta cak tabak kesimpulan, hana Nabi pu berarti hanjir. Yang kemenan dalam kaedah agama. Maka kiban hukum baca Fatihah le sembahyang. Tak baca Fatihah lalu sembahyang hukum je sunat kena Quran. Tak baca tidur je, tak baca ramai-ramai je. Hai dum hana baca je. Dum hana baca je, leh bedah sembahyang je aju, hana baca je tiga. Leh salim berangkat je aju, je tit. Apalagi nak baca kan nanti lebih je. Karenanya adalah bagian daripada Al-Quran. Dan itu beta pemasalah lagi kitanya. Beta pemasalah sabuh barang yang hana penting dah je. Tiap pemasalah orang baca Fatihah umpama le sembahyang nyah hana sunnah macam sembahyang. Nyolang mazhab lain hana sunnah. Cibuka kita lem padombo. Cicilok bele. Bele pegah apa? Cibuka lem padombo. Cinging lem padombo, bek pegah hana. Cibuka Fiqhul Islam wa Adilatuh karangan Dr. Wahbah Musafa Adwaili. Kemudian cibuka ile kita-kita yang lain seperti umpama fiqh ala mazahib karangan Syekh Abdul Rahman Al-Jazari. Cibuka. Cikalan ni le. Kemudian fahami betul. Baik gepegah mana yang tamat sun tu mudah. Fahami bupah le, fahami bupah le. Karena terkadang kan salah kitab, salah pada faham. Yang mana? Lagi contoh lagi tanya tak pegat masalah mana? Tak pegat masalah. Oh Nabi hang gebi makan-makan bareng orang mati. Hang gebi takziah lebih bal hewro, all hewro jud. Lebih banyak hanjut. Yang mana?
Itanya hana tak pahami histori turun. Jadi ayatnya na asbabun nuzul, sebab-sebab itu. Hadisnya na yang nama dengan sababul wurud. Sebab-sebab pakai Nabi ke mana. Jadi dia harus tak pahami dalam komprehensif, dalam wujud yang bersempurna. Yang mana? Orang Arab jahiliyah zaman kena tradisi orang yang kau sembah patung. Orang sembah pakai, orang sembah batai ke buat ke Tuhan. Ketika orang yang mati, orang Arab jahiliyah nak tradisi, putra tradisi. Niyahah, mana niyah? Klik ramai-ramai lagi Cina. Menyuakan mati, klik ramai-ramai, pok-pok dada, urut cat muka, peringat bajai. Yang mana? Maka han gebi yak tahu bertakziah, karena takziahnya heboh makna. Yang pertama ikut berkabung, dua yak berdoa kurang mati, yang kedua yak titip sabar kurang keluarga yang ditinggalkan. Bak konteks kali yang pertama yang gekun takziah ikut berkabung, pada kepegah baik dah takziah lebih daripada leurot yang jut leurot. Dalam konteks takziah bono lagi tengok tiak sebaru duka urang rumahnya. Dalam konteks urang zaman iaitu ketika mati padahal katua ke hanali ke pebut bro, hanali ke peringit bajai katua ke katri mati tajak tanya lantas baru tinggal ke pebut lah mata thot urangnya mutayu peringit bajai hanasi dari orang yang kai preh mati. Urangnya leh mati urang yang terjadi kali masa jahiliyah. Du urang baca Quran, du urang muratib yang nak silaturahmi, yang nak khauri, nyo dianjurkan. Baca dalam kitab Bustanul Arifin karangan Ibnul Arabi. Ketika Nabi sallallahu alaihi wasallam ke Mekah, kasiat-siat kena pak orang mati, bahzi karau katrok pormoh ya Rasulullah nyo kalau mek makanannya bagi. Ke balik Nabi ke sahabat, bela jalan dah tapajuhnya ambil otopo. Itu boleh. Maka ketika kena tu yukrahul ma'tam, ke pemekruh ma'tam, nyan kiban makna ma'tam. Jadi hana sama karena satu tempat dengan tempat lain, urangnya leh mati urang hanale urang mau bae pering-pering baje hanale ya menan urut hanale memo katan le. Yang na urangnya iaitu tradisi yang baik. Menan leh mati, malamnya mati, hana tak semiyuk pilih malamnya tak preh tu urang ramai sangat. Malamnya juga kaget. Duk ramai-ramai baca Quran. Baca Quran, berdoa macam semayang, lepegih, dilapih, itu kan perbuatan baik. Pubaik tabi'i, ya putuh marah gai baca Quran malam sampai bengah. Itu kan baik dan bagian daripada sedekah. Dan hantam tak demai dalam riwayat, menyemati urung truk urung rumah ben sedekah orang yang hana sunat sedekah. Sedekah sunat seperti barang kajian. Kecuali tam sedekah dengan harta haramnya yang baik. Jadi harus terpahami perkara agamanya dalam konteks yang komprehensif. Harus bersempurna terpahami. Menyohana hai tam pakai tu tapi ada tapi hai tam pakai bah jut dengan jut mana mentang mengak mudah menyohan je ke pajuh lurian tak pajuh lagi tanya mintu ama urinya haji pajuh umah ben pajuh hero ni dah can munyi kamu sunat pajuh sedekah kau mihana sia-sia mu batil get hero bah kamu pajuh iron ben pajuh pakon karena idron ni ilmu ni macam sagai ilmu haji pajuh kamu je pajuh get hero bah kamu pajuh perut ro pahala ana tanya get hero urang haji daripada tam pakai mana mampu ya karena di urang-urang yang ulama-ulamanya memang kan ketebak-tebak hukum cek barang cek hujjah cuma itanya terkadang hana tak pahami secara mendalam hujjah-hujjah yang diberikan para ulama. Apalagi tengok sistem buat mana nyo menyokana buat balong ben jak buat le kedih pandai carang katanya. Makanya tidak gure yang salah tak pegahnya menyokana jak alang majlis tu ben jak alih oleh yang tengah berbangai murid. Kiban yang betul nebut sebanyak-banyak gure ni baca bula-bula kitab silakan baik dam-dam baik doktrin kau baik paradok baik monoton supaya luas wawasan kau nyo tanya menyuka tajak semayang kena menyuka tajak semayang Jumaat kena baik lejak ke yang sah Jumaat ino ini hantar baik benar tamita cara ke cara hino besar ide besar ilmu yang besar orang tengok diundang 4 dipegah ini hana diulang khutbah dengku yang nak diulang hino kiban yang ke hana diulang tapi hurungnya kan leh baca rukun biasa gepegah haba juntuk untuk leh gepegah haba getron you barakallah yang benar padahal kalau gepegah dalam kitab ubah bajuri la yadurul muwalatu bil mawaid walau kana tatwil man qala bidurri faqad ghafala an khutbatin nabi sallallahu alaihi wasallam hana je rusak mualan yang gara-gara panjang pegah haba yang mana jadi tanya orang kau je tajak abang ilmu macam model nak model mudihna model yang susah seperti macam tagai ke hanjut tagai ke jut hana turah makanya baca boleh le makanya tajak orang kau hana aku pihak tawe badro tina tepi-tepi
Ya benar, wallahu a'lam bishawab. Saya akan menanya tentang hukum pajak. Dalam sebuah hadis Rasulullah mengatakan, "Laisa masyhurun lil muslimin walakin masyhurun al-huda wa sallallahu. Tidak boleh ditarik pajak kepada kaum muslimin, akan tetapi ditarik kepada Yahudi dan Nasrani. Yang saya tanyakan adalah, dalam sebuah hadis Rasulullah mengatakan, "Al-muslim al-haram ay damu wa ruhu wa ilmu." Muslim dan muslim itu haram. Apa haram? Darah, harta dan kehormatannya. Yang saya katakan, sedangkan pajak yang diberikan kepada ahli muslimah sekarang diberikan kepada kita kaum muslimin yang katanya kita mereka beda dan beda. Yang saya katakan, apakah kita wajib membayar dosa ataupun kita mengingkari sehati? Karena dalam hadis lain, Ta'ala bilang pada pemimpin walaupun mereka merapas serta melihat dengan penduduk dunia. Apakah zaman itu sudah sampai di saat ini? Demikian Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jadi pajak yang diambil oleh orang Islam terhadap orang kafir itu jizyah. Hatta yu'tul jizyati ayyadi wa hum saghirun. Jadi orang non muslim atau kafir, Yahudi dan Nasrani yang ingin memilih tinggal di negara Islam, lalu haitim tamang Islam, pilihan ji tamang Islam diperangi atau bayu pajak ayadin daripada tip-tip cara mereka itu wahum sagrun, mereka harus berhina diri. Nah, kemudian hadis Nabi SAW, hana hala bagi orang Islam icau pajak kecuali dari kafir. Nah, orangnya yang berlaku pemerintah katanya icau pajak dari orang Islam, pajak SNK, bumi dan bangunan macam sebagainya. Nyan nah hala icau pajak sebut tadi ayat hadisnya hana mupa. Wadai kepada hana hala zira orang Islam icau pajak daripada zira orang kecuali daripada orang harbi, orang kafir harbi daripada Yahudi dan Nasrani, iaitu jizyah. Jadi sababul urut, sebab Nabi nekun sabda hadisnya berkenaan tentang masalah konteks peperangan. Adapun masalah pemerintah lagi ikoh gaji pegawai, ASN nya ikoh gaji ya. Wadai katruk tanggai ka ikoh hanapi hailakai ikoh geroi langsung. Maka icau harta oleh pemerintah demi ipegak pembangunan untuk kemaslahatan bersama, wajib taat berdasarkan ayat atiullah wa atiur rasul wa ulil amri minkum. Wajib taat. Jadi tidak orang yang beriman bagian daripada i'tiqad Ahlussunnah wal Jamaah wajib taat kepada pemimpin selama pemimpinnya mentai sembahyang, tidak nampak kekafiran, hukum ji tetap wajib taat. Ketika jih memang urang berau ataupun memerintahkan dengan kezaliman, tidak boleh mengangkat senjata memeranginya, tapi perintah adalah sabar. Si barang so yang mati sedang jih mati sedang keluar daripada ketaatan kepada imamnya, maka dia mati adalah syu'bah min syu'batil jahiliyah, mati jih dalam kemaksiatan lagi sabuh cabang dari cabang kejahiliahan. Artinya lagi urang golongan pemimpin ji nisbah jih lagi jahiliyah ke lagi kafir lagi awak jahiliyah, tapi makti ji lagi makti jahiliyah lagi golong tro Islam, padahal bagi ji katro. Jadi pemerintah icau bagi tengok pajaknya wajib taat. Wajib taat dan hana itamang dalam konteks hadisnya buno. Jadi dalam konteks hadis yang gebicok buno adalah makus. Pajak lagi istilah lagi orang yang lang komplit pajak negara. Cok dengan premanisme. Perempuan kirim surat. Nyerona sabuh muka kedai 20 peng. Tiak cok bab budi. Peduk samping mah nak todong turun peduk samping dekat. Nyo sabuh kedai 20, lebih batas 10 hurau. Ya, memang hana pelihan ni kau. Hana pelihan ke hana jo. Memang hana jo habis yang mana gura. Nyo maksud dina. Oleh pemerintah benar jihad, bangun jalan, pegak fasilitas umum macam sebagainya. Cuma terkadang itu yang menjadi permasalahan. Kan bak masalah cok yang jadi masalah, pengelolaan yang jadi masalah. Ya mana? Tak pegah hantu icoknya untuk tak pegah jalan, tak jalan mentembro je tak nyo yang jadi masalah. Tapi memang oleh pemerintah itu sah. Pemerintah sah icok harta daripada rakyat. Dalam konteks berarti tidak menzalimi, dalam konteks tidak menzalimi rakyat. Karena yang namanya bentuk kezaliman itu tidak diperbolehkan. Mau oleh pemerintah orangnya kan kai cok pajak macam sebagainya. Di atas batas wajar. Cuma jenuh kai nak cok pajak dari gulai-gulai macam sebagainya. Baru-barunya nak agenda. Itu kan ditentang. Kai tentang yang hanya sebuah agenda kan golong tenteh berhasil atau tidak. Sama lagi orangnya dicoba nak coret berarti identitas puagama bak KTP. Waktunya tengah panas, tengah booming
lesiat kemudian kadang-kadang isu-isu tersebut dan macam sebagainya. Jadi secara sepintas lalu oleh pemerintah icok berarti pajak dari rakyat itu hana pupu. Icok pajak daripada rakyat itu tidak mengapa, hana pupu. Jadi yang je masalah benar hanjit cok pajak daripada tidak orang Islam kecuali terhadap orang kafir dan macam sebagainya lagi ungkapan benar. Nyo berlaku berarti je terhadap konteks jizyah memang betul. Artinya tiap cok jizyah tengok pajak Palestin tiap cok terhadap orang Islam je hanjit. Adapun menyokong Palestin tak cok seperti orang hidup bak tanah PLN atau orang hidup bak tanah KAI tanah kereta api Indonesia kenai pegang rumah hatu ren yang menanya ke milik pemerintah ijak ayat kepeng lewatnya umpama dalam nyon ni bayu peng masih tun 200 mentong kerana dia kata cok manfaat hinan atau tadu itu nyo bak tanah milik pemerintah macam semaya ilakai oleh pemerintah pajak ibunan atau apapun namanya ya wajib terbayulah dan ijisah ikut suruh tengok kerana tadu dia tak cok intifak pada 4G yang lagi menang jadinya handa pupu wallahu a'lam bissawab. Golong azan tayang. Tentang masalah nyo. Jadi mana kita nyo kan lagi-lagi kita nyo standar urang biasa. Lagi kita nyo berlaku firman Allah fasalu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun. Tanya yang kata menyatakan hana hukum. Artinya tanya dari konteks diralah ayatnya diwajibkan bermadhab. Jadi bermadhabnya ketika pegah benar ikutilah Allah dan Rasul, mangat betul cara ikut Allah dan Rasul yang ke ikut madhab. Jadi madhabnya kan ada pegak-pegak kira orang yang berkompeten dengan setiap alat, setiap syarat, gepahami firman Allah, gepahami hadis Rasulullah. Yang mana? Pu yang gok nyan pahami dari ayat Allah, pu yang gok nyan pahami dari hadis Rasulullah, nyan ke yang gekun madhab. Itanya jut hana tak ikut gonyan bersama jut lagi gonyan menyo hana tak ikut mazhab jut dengan jut bersama jut lagi Imam Mujtahid bersama cara lagi Imam Syafi'i teman jangankan sama cara dengan Imam pergi baca terus gonyan kali gonyan fahami haik berarti bahawa tanya wajib ittiba tentang masalah hana urang yang hana bermazhabnya pagi nya urusan ra gurunya bertanggungjawab dengan Allah Taala hai dah fikir lagi tanya ya dari tanya pi hana pelih tak celah agak dalam pemahaman ilmu yang kita nyok bermadhab itu wajib ke masalah konyan umah ilung teruk tiba Allah ada hana ku madhab ya silakan faham naik dia yang mana dan baik dia alih bidanya yang mana wallahu a'lam bissawab ilaihi marji'un.